Қайырлы таң, қазақ елі. Таңдарыңыз көтеріңкі өту үшін менмен бірге би білеңіздер. Бүгінгі біз үйренетін бидің стилі паппинг. Және де ол биде ең керекті қимылдардың бірі ол болшық үтлерді дер кезінде тоқтату. Бірге үйрене бастайық. Қараңыздар. 1, 2, 3, 4. Бұл биде ең маңыздысы болшық үтлерді дер кезінде тоқтату. Бірінші қимыл оң иықты жоғары көтереміз. 1, 2, 3, 4. Тағы бір өте кетейік. 1, 2, 3, 4. Тағы бір өте кетейік. Ақырындап. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі қимыл. Денемен толқын жөреміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Үшінші қимылға көшейік. 1, 2, 3, 4. Басына өте кетейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осымен би сабағымыз аяқталды. Жаңа күндеріңіз сәтті өтсін.